Peb es peb li peb tawv tawv coj os, peb twb tsis nws mloog nej hais li mas. Es twb tsis zoo yuav los ua poj niam li os. Nej yuav tsum xav hais tias yog ib tug hluas nkauj es tawv tawv ncauj na, ces txiv neej yeej tsis xav yuav los ua poj niam li hos. Tsuas yog hais tias tawv ncauj lawm xwb ces yeej tsis xav yuav li tiag. Es hluas nkauj twb coob coob os, txawm tias peb tawv tawv ncauj es nej hais tsis laib peb es peb ho tsis yog nej, nej ho tsis kam hais tias kom peb yog nej tus hluas nkauj no los kav liam os. Es nej mus nrhiav nej hluas nkauj na, tias hluas nkauj coob coob tag zog. Tus mloog mloog lus thiab tus siab zoo zoo twb tseem tshuav coob coob kawg li os. Es kav tsij mus nrhiav os. Mus nrhiav kom tau tus mloog mloog lus es nej hais tias mus pw tom teb no los thiaj mus pw tom teb, es nej hais tias hmo no txhob los nawb no los txawm tsis tau luag los thiaj yuav tau pw khooj ntawm tej ces kaum tsev es pw pub tom teb os. Ho nyob li peb ces peb tawv tawv ncauj, peb mas dwb dwb thiab tawv tawv ncauj nej hais tsis tau li os. Hnub twg nej hais tias kom mus tom teb no ces yog hais tias peb khoom no mas peb mam mus, ho yog tias peb tsis khoom no ces peb yuav mus ua peb li hauj lwm thiab es peb yuav tsis mloog nej hais txhua txhua yam os. Es hluas nkauj coob coob os, kav tsij mus nrhiav nawb. Kav tsij mus nrhiav es nrhiav tus nej ho nyiam no los nej mam ho yuav, yog tias nej ho tsis nyiam no los hauv lub ntiaj teb no yeej tseem muaj cov nquag nquag kawg. Thiab tsis tas li ntawd xwb los peb ces peb has tsis tub tub nkeeg mas, peb ces tub tub nkeeg tshaj plaws li os. Es tsam ob peb hnub ces nej ho yuav tau peb ces peb tub tub nkeeg es peb ho ua tsis laib mov rau nej noj thiab. Qhov ntawd mas yog qhov nyuaj tshaj plaws li os. Es nej txhob nco lawm os, txhob nco tus neeg tub tub nkeeg li peb no na. Es yuav tsum nco mas nco tib tug neeg nquag nquag es nej txib mus ncaj los mus ncaj, mus nkhaus los mus nkhaus. Tus no mas nej thiaj kho nco. Ho nyob li ntawm peb ces ho yog nej txib kiag yam no, yog peb paub hais tias peb mus es yog tias tshav yuav kub los yog tias nag yuav ntub, ho yog hais tias peb mus lawm ib chim ces peb yam hauj lwm tom no tsis tau lawm ces peb yeej tsis mus li hos. Peb mas phem thiab tawv ncauj tshaj plaws li os. Qhov no mas yog qhov nyuaj nyuaj tshaj plaws li os. Es me nraug Hmoob toj siab, txhob tu siab os. Kav tsij mus es mus pub tom nej lub zos es nej cov ntxhais nkauj Hmoob mus tom teb tseem tshuav coob coob na, es kav tsij mus tham os. Mus tham es tus niag zoo li cas los tsuav nws kam nrog yus mus tom teb xwb ces yuav kiag xwb mas. Niag zoo li peb ces ho yog peb mas peb yeej tsuav tsis hais tias kom peb tau tus zoo zoo thiab os, tiam sis peb ho yuav tus hais tias kom nkag siab peb es txawm hais tias lub ntuj hloov lawm los peb ho yuav hloov nrog lub ntuj thiab es peb ho yuav khwv noj khwv haus txawv es ho siv lub hlwb los mus pab thiab es peb yuav mus tsis tau tom teb npaum li nej lub siab ntshaw lawm ces peb tsis tu siab rau nej os. Es koj nim tuaj ko taw deb deb tuaj los koj tuaj txog ib zaug ces peb tsuas ntim ib pob me mov qhuav rau koj rov qab xwb os. Es hais li ntawd rau koj paub os me nraug Hmoob. Ces mam mus koj. Nco ntsoov hais tias hnub no es tsis yog hais tias peb yuav hais lus hnyav hnyav rau koj, nco ntsoov hais tias koj cem cem peb ces peb tsuas qha li ntawd hab rau koj. Es mam mus koj.